estamos en un nuevo vlog del youtuber Taro Studio Manu y el día de hoy vamos al bosque del ciclo verde. El bosque del ciclo verde está muy bonito. Nuevo suéter, voy a estrenar nuevo suéter de Kihoni y les voy a contar la primera vez que fue el ciclo verde también. Y vamos a hacer muchas cosas y este es un vlog, el mejor vlog del canal. También traigo el cupo que voy a abrir y voy a empezar. Mira lo bonito que es la vista de Tokio. Imagínense estar en un balcón. Buenas noches. Vamos a ir al ciclo verde y vamos allá. Abrirlo. De hecho, existe un juego que les va a encantar. Se llama Rubik's Match. Se los voy a enseñar. Aquí estamos en el túnel. Seguimos. Llegamos al ciclo verde, pero no fuimos. Lo siento, no vamos a ir al ciclo verde. Vamos a ir a otro lugar. A las cabañas del encanto. No. Vamos al ciclo verde porque todavía no es Navidad. Porque todavía es Día de Muertos. Es que esta chamaca sabe En noviembre. en el noviembre. De hecho, les digo Día de algo. Muertos. Yo todavía no estoy en Navidad. Yo sigo en la semana Halloween. Eso sí, ya son temporadas de invierno. Te presento a Taro Studio Free Season. Llegamos, chicos, audios. Y vamos a empezar con el tour Al menos del tenemos- cuarto. ¡Woo! Al menos Esta es una cama. Aquí caben una y dos personas.
Este es un sofá que aquí cabe una persona. Un tubo que llega aquí que es como la leña. Vamos a ver qué tal esta tele. Nintendo Switch. Papá, mira, ¿por qué es el Nintendo Switch? Porque supongo que en algún momento alguien conectó un Nintendo Switch ahí y quedó como eso. Pero lo... Vamos a seguir. Papá, ni siquiera acá. Ah, lo bueno es que tiene Smart TV. Suscríbanse a mi canal. Recuerden suscribirse. Suscribirse, please. Este es el baño. Una bañera muy buena. Un baño. Y les voy a decir lo que vamos a hacer. Comenzar con el camping. Vamos al norte, que es diferente. Por eso mucho más fácil. Para espumarla. Creo que con esta tenemos, güey. Pues no tanto, sí, pero. Es para espumar y calentar. Claro. Milagro que no hiciste así, mira. Ay, no, hijo. Qué milagro. Chocolate abuelita. Un día de campamento. Botana. Si venimos buscando venimos buscando los fríos de la Navidad. ¿No? Te vas a jugar a las ¿Qué me chocofresas. preguntaba hace rato? Que te den un beso. Ya. Que te den un beso. No, ya sé. Te pones el gorrito de Toto. No, gorrito. Bueno, sale. ¿Sí, qué? Para que parezcas de Pau 4. ¿Listo? Ahí va. ¿Y si me sale Bueno, que se rojo? lo ponga. A ver, pero son 3 colores, ¿no? ¿Son 3 castigos o cómo es? Uno, cada uno. Ah, ok, uno, ahí voy. No, espérate. Voy a Ya, poner ya, a los ya. tres. No, Ya, es uno. ya. Ahí va. ¿Por qué? Te sale verde. Ya salió amarillo. verde. Es verde. Ya, su No, verde. pues. Ya, ¿dónde está su gorrito? Ahora sí. Pero te Vas. tomas ¿Este es el arbolito que tenemos en la casa? Parece, ¿verdad? Sí, ¿verdad? Yo Parece. también Tres. estoy desde hace- Miren toda la neblina que hay ahí. Neblina. Sí, ya está bajando la Gerardo. neblina. Está haciendo más frío. A ver, solo miren.
A ver, como a las 8 vamos a hacer la leña o la fogata, como ustedes le digan, y les va a encantar. Van a ver. ¿Quieren ver unos parkours? Pues miren. Miren. Unos parkours bien buenos. Gorro de capibara. Ay, Capibara. qué lindo venadito, qué lindo venadito. Estamos aquí. Ahorita ya está hace mucho frío. Ya nos estamos enfriando todos. Y también ya es hora de desayunar. Miren acá. Miren acá. Mira este blanco, ¿verdad? Sí, se ve muy blanco. Y otro negro. Si quieren salvar a Blanco y que no lo molesten los demás perritos, suscríbanse, ¿verdad? Entonces, ¿cómo voy a salvar? Sí. A ver, salvar a Blanco, no nada más tienen que salvarlo a mi papá. ¿Cómo tienen que salvarlo? ¿Cómo? Suscribiéndose. ¿Por Suscríbanse. qué se los perros? Suscribirse para salvar a Blanco. Suscríbanse, por favor. Denle un mega like para salvar. Like y suscribirse para salvar a Blanco. Algo le tienes De que dar. hecho, creo que ya estamos saliendo de Jalapa y ya vamos a Veracruz. Y ahí estuvo el mar y ya feliz. Sus hijos estaban en la Michapola. Esa es una borracha. Mi hermano es de la Vainilla. ¿Quieren más vlogs como este? Pues lo único que deben de hacer, esto es fácil, no es nada complicado. Deben de suscribirse, darle like, comentar y ver los próximos videos que hay. Y ojalá, a ver, ojo, que deben de activar la campanita y darle en todas para que puedan ver todos mis videos. También compartan este video. Nos vemos en el siguiente video.